Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Hari ini kita mau sharing-sharing cara pengecekan kelahar roda Panther Touring ya, untuk bagian depan. Mobil ini mau dipakai untuk perjalanan jauh, jadi mau kita cek kelahar yang depan kiri kanan. Kita cek satu persatu. Berhubungan mobil ini sudah lama tidak pernah dicek, hampir 3 tahunan. Kita cek apakah masih bagus atau sudah haus, karena untuk menghindari SOS ya, lebih baik kita pengecekan di awal daripada nanti trouble di jalan. Jadi kita buka ban, kita buka rumah rem ini dan ini ya, pakai kunci 17 dan 22. Masih bagus teman-teman, sudah saya bersihkan. Las, buka telas spray. Kita pasang kelap si crash. Sampai terbalik teman-teman.
kita kunci. Sedikit. Atas juga kita kasih grease. Ini patah tadi sudah diles, sudah kita cat ya. Kita pasang kembali, kita ganti seal dan spray panter ya. Penguncinya sudah terpasang. Pasangan karet kaliper. Sebentar sini ya. Kita olesin dulu ke minyak rem. Selanjutnya kita pasang karet. Kita pasang penguncinya. Kita rapi-rapikan. Selesai. Kita masukkan aman. Selanjutnya kita cekkan pas rem yang sudah dibersihkan. Kasih pas rem baru ya.
pasang string baru tinggal kita pasang rumahan. Kemudian kita nanti buang angin menggunakan selang berhubung sendirian. Kita masukkan sini, nanti kita kocok-kocok. Ini kita bersihkan ya dari bekas-bekas minyak lem dari karat lem ini tajam. Sudah selesai teman-teman. Hasil dari pencucian kelar kaki-kaki